Пии аймаандағы Кирбі аалдағы школада Украинада парчатхан ӧнетін чаа операциязында неофашизмнең харбазып, чат халған чааҷыларға чарыдылған пулуңас тӧстелген. Оларның сомнары иң кӧріндіре орында хыстал парғаннар. Андар ідӧк Владимир Никитенконың ады кирілген. Ол 2022 чылда мобилизация пар сыхханда иң пастағылар санында чир-суун арачылирға хабылған. 2023 чылда 3 ноябрьда ол матырлар ӧлімінең чат халған. Россия президентінің чахиинаң Саяногорсктағы чаа комиссары Владимир Никитенконың Махат Чалғаныс орденін аның іҷезі Татьяна Владимировнаға читірген. Пістің чааҷылар таңдағы чарых чуртас ӱчӱн постың тынын даа айабинчалар, теен ол. Анаң ӱсчеткен тӧлге ӧнетін чаа операциязы пу школада ӱгренҷілер пос чирінең сыххан матырларға хаҷан даа поғдархап чӧрерлер. Пістің ученигібіске, Никитенко Володяға, орден пирділер Мужества. Аның ол заслужил, ол пала чахсы пала полған. Пістің школада ӱгренген, ол самый настоящий спортсмен полған. Іҷе-пабаларын пілгем мин олардың, аның абазы 5 чыл чоғыл. А іҷезі халған. А Володя позы фермер полған. Іҷезінең хада, ниме, Дмитриевкада чуртааннар. Махат Чалғаныс урогында Кирбідегі аал чӧбінің пазы Валентин Карчыгашев Владимир Никитенко аннаң пір классха улуғ ӱгренген тіп чарытхан. Піс матыр чир-суғҷыбыстың адын хаҷан даа ундубаспыс, теен. Махачы оол ӧскір салған іҷе-кізее ідӧк алғыстас сӧстері читірілгеннер. Владимир Никитенко 1997 чылға теере Кирбідегі школада ӱгренген. Ол чыллардағы журнал ам даа мында хайраллалча. Анаң ол Пиидегі училищені тоосхан соонда армияа хабылған. Служба апарған оолның чуртазы чир-суун арачылир кирекнең пик палғалыс парған. Анаң 29 сентябрьда хаҷан мобилизация полысханда, име, 22 чылда, и аны мобилизованный тіп апарғаннар. Аннаң сығара ол паза ибзее килбеен. Как раз хаҷан піс аны, хайди тіпчелер, ибзер ысчатханда, тіксер, ӱстӱнзер, аның іҷезі чоохтаан тидір. Мына таңда, тидір, отпускха килерге полған ол. Ниме тидір, сахтап полбаан. Пӱӱнгі ой нимес туста Кирбідегі школада ӱгренген читі кізі Украинада неонацизмнең тоғыр кӱресче. Пір кізі ізі чох чіт парған. Тӧрт чааҷы анда чат халған. Тиксі Пии аймаанда оларның саны 20-дең дее ас парған. Ол хорғыстығ киректерні, пӱӱнгі матырларыбыстың ізестіг чолын чииттерге сынынаң читірерге кирек. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.